Hello mga kalayat, naimbag nga rabi tayo amin kakabsat, ket adtoyen iti nabayag yung or urayen, ken nabayag mingin sa kasagana nga para kada tayo amin. Ket iti paulo na natin nga kanta, daton ko. Ket iti biyag tayo nga kas Kristiyano kakabsat, ket um, banbantay tortorod iti sangsang aten tayo. Ken nauuneg nga karayan iti balbalasiwon tayo ken dumalyasat tayo iti letang ngem iti let nga bundaway ipaay mi nga kanta nga kas pamaneknek nga iti ayat ti Dios ket hanpulos nga agbalbaliw hanpulos nga nagbalyo kalaksidan kadag iti agduduma nga season iti biyag nga intayo nga ayan tayo iti let nga bundaway. Ito nga yung makanta ket napauluan daton ko. Original by Pastor Carlo Miligis. Sa iti bantay, asang sang atin, kasay tilit-an, adal-dal sa atin, kasay ti karayan, abal-bal asiwen, iti paspasamak, iti biyag asang sangwen. Kasay ti bantay, asang sang atin, kasay ti let-an, adal-dal sa atin, kasay ti karayan, abal-bal asiwen, iti paspasamak,